Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sambungan daripada beberapa video yang saya bagi dulu. Sekarang saya nak sampaikan berkenaan dengan pengurusan. Ya. Now, pengurusan dan kepimpinan. Dan berdasarkan sekular dan Al-Quran. Nah, kalau kita perhatikan, ya, masa saya bincang tentang desain, saya telah menunjukkan gambar ini. Insan syumur, ya, di mana ia memberatkan untuk kita menjadi seorang yang syumul ni, syumul, complete, our personality is good enough to be a leader atau apa-apa, kita ada faktor minda, faktor kemahiran, faktor fizikal, faktor rohani, faktor sosial, faktor emosi. Semua ni kita sebagai individu tu kena sedar tentang potensi diri kita. That is your inward self, knowing who you are. Dan yang ulung sekali saya letak dalam gambar rajah ini ialah pengetahuan dan iman. Kita ada pengetahuan banyak, tak beriman pun ada. Kita ada iman, tak ada pengetahuan. So, supreme ya pada kita orang Islam ni kena ada. Jadi pada saya, ini adalah approach yang saya, pendekatan saya dari bacaan-bacaan seperti Bowman and Dee dan bacaan-bacaan tentang leadership dari buku-buku Inggeris lah. Tapi tak hairan kalau kita kata, kalau nak bincang pada, kita dah kata Rasulullah ni ada saya nak ulang balik ya. Saya kata kalau orang tanya tentang Rasulullah, Sayyidina Aisyah akan menjawab, Al-Quran itulah Rasulullah, personality dia. Jadi pada masa itu saya telah membawa beberapa personality, ciri-ciri desain yang ada dalam Al-Quran. Tapi mungkin di antara kita mengatakan ciri-ciri desain, ciri-ciri Rasulullah ni ada 4 sifat dia. Sidik, amanah, tabligh dan fatonah. Itu betul. Kalau kita baca ya kitab-kitab atau buku dalam agama semua ni, yang ini ditegaskan ya sifat-sifatnya. Sifat sidik iaitu benar, sifat amanah sangat boleh percaya, sifat tabligh menyampaikan yang benar-benar, jangan sembunyi apa yang perlu disampaikan, dan fatonah yang bijaksana, smart. Jadi untuk menjadi seorang seperti Rasulullah, kita kena ada benda-benda ni. Tapi ia tidak bercanggah dengan gambar rajah yang saya tunjuk tu. Ya, because that personality, you want to be socially ingat pada kebajikan orang macam sekarang ni, nak jadi seorang yang amanah ya. Sosok Rasulullah tu amanah. Sekarang kita ada COVID ya. Adakah kita sampaikan, kita dapat 300,000 atau apa untuk sampaikan pada orang-orang di dalam kawasan kita, dalam adun kita? Kenapa ada kisah-kisah di mana sepatutnya sampai RM100 punya barang tetapi jadi RM35? Bagaimana RM35 ni? Ini bagaimana RM65 ni? Inilah yang dikatakan sosok yang tidak amanah. Jadi apa dia sosok yang tidak amanah ni? Apa kena-mengena dengan gambar rajah yang saya tunjuk tu? Gambar rajah yang saya tunjuk tu is your social aspect of you with others, and your emotional aspect of you with others, and your rohaniyah
Adakah you jujur atau tidak? Adakah you ni mengabaikan perintah Allah atau tidak? Ada israhannya. So, in other words, dia tak lari. Ada. Cuma kita fikirkan iaitu mikro atau makro. Ya. Jadi saya tak nak bincang panjang lebar yang tu. Ya. In other words, apa yang disampaikan oleh buku-buku, buku agama, saya tidak menentang. Cuma apa yang saya nak sampaikan di sini ialah, ya, saya sebagai seorang pensyarah lebih apt atau lebih fasih dengan buku-buku Inggeris sebab saya dah cakap dulu, saya semua, ya, undergraduate, PhD dan masters dan PhD saya ialah daripada Amerika Syarikat. Dan tak adalah nak baca Al-Quran ni, kita dah darjah 6 dah habis baca Al-Quran tapi tidak menghafal dan tidak tahu makna. Tapi bila kita tukar arah sikit, bukan sikit lah, kalau kita tukar arah daripada buku-buku Inggeris ni ke Al-Quran dan Sunnah, Masya Allah, Tabarakallah, we have everything in Al-Quran dan Sunnah. Maknanya saya sekarang dah tua ni, dah apa kita panggil, dah senja ni, saya tidak akan rasa was-was untuk mengatakan pada siapa yang memegang pimpinan negara, ya, you can use the Al-Quran and the Sunnah to do your work in class. Seperti mana saya rasa kalau kita dengar komen-komen orang masa tu, itulah yang saya gunakan. Tapi dia tak katalah ini dari Quran dan Sunnah, tapi dia fasih dengan Al-Quran dan Sunnah. Jadi dia boleh teruskan. Dan benda yang dalam Quran dan Sunnah ni tidak bertentangan dengan apa yang ada dalam buku Inggeris. Yang ni saya rasa, I am so lucky. So lucky kenapa? Allah panjangkan umur saya. Saya boleh nampak sekarang, Masya Allah, kita ingat orang-orang ni dah yang pandai, kita kata, lebih baiklah orang Sweden, lebih baik orang ni, lebih baik dia orang amanah, dia orang ni. Tak, kita kalau jadi seorang Islam yang sebenar-benar Islam, kita akan lebih lagi unggul. Cuma sekarang, kenapa kita tak jadi macam tu? Itu kita masih mesti jawab lah. Termasuk saya. Saya bukan nak tazkirah ni, tapi saya pun kena jawab. Sebab saya kadang-kadang saya terfikir, saya beritahu suami saya, dulu kan masa kat universiti kan, agaknya bila kita dapat beginning of semester tu, pen, pensel, semua pencara dapat lah yang tu. Lepas tu kita balik ke rumah, jangan-jangan anak kita pegang, pakai semua. Lepas tu sekejap lagi pergi minta lagi. Kecil je benda tu. Tapi kita bertanggungjawab nak jawab bila kita balik nanti. Jadi kalau dah tak boleh cari pen tu, dah tak boleh cari pensel tu, tak boleh cari paper tu, apa kita nak buat? Bertaubatlah. Bertaubat supaya harap-harap Tuhan terima, Allah terima, Rab terima. Ya? Ataupun kalau tak terima, bersedekahlah. Supaya yang salah tu boleh ditimbang balik. Ya? Inilah yang saya lakukan. Saya tak ada berjuta-juta. Saya ada 2-3 ringgit je, 2-3 ribu aja sebulan, itu je. Okey. Now, saya nak baca dari surah Al-Kahfi ni. Ya. Ayat 109, saya hanya nak baca dia punya terjemahan saja. Ya. Dalam terjemahannya, dia kata, katakanlah, sekiranya lautan menjadi tinta untuk menulis kalimat-kalimat Rabku, sungguh pasti habis lautan itu sebelum habis ditulis kalimat-kalimat Rabku. Meskipun kami datang tambahan sebanyak itu pula. Okey, yang tu ayat terjemahan ayat 109. Untuk terjemahan dari Luqman pula, ya, ia bunyi macam ni, ya. Dan seandainya pohon-pohon di bumi menjadi pena dan lautan menjadi tinta, ditambahkan padanya 7 lautan lagi setelah keringnya, niscaya tidak akan habis-habisnya dituliskan kalimat-kalimat Allah. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Baik, saya nak kaitkan apa yang Arabi bin Anas berkata. Ia mengatakan bahawa perumpamaan ilmu hamba-hamba semuanya dibandingkan dengan ilmu Allah itu seperti setitis air dari seluruh lautan.
Allah telah menurunkan tentang hal itu. Seperti mana saya terangkan mula-mula dulu, saya bukan seorang ustazah atau seorang yang berpendidikan agama. Tapi dari sini kita dapati kita tak ada apa. Kita tak boleh nak bangga. Inilah aku pengetahuan aku ni macam ni, macam ni. Aku seorang cendekiawan. Aku ni seorang profesor. Aku ni seorang pensyarah. Aku ni dalam hal agama akulah. No. Setetes saja kita punya tu. Pengetahuan kita tu. Allah dah beritahu. Jadi tak heranlah kalau saya pula bawa tentang apa yang ada dari Bolman and Dean dan tengok pula nak tengok tentang Fatunah. Maknanya banyak tu je. Apa yang kita perlu buat? Luaskan ilmu kita. Teruskan. Lihat tempat lain. Jangan baca satu jenis buku saja. Baca sebanyak yang boleh. Inilah yang saya katakan, yang saya kata sosok Desai. Kalau kita dengar ceramahnya tiap-tiap minggu, dia akan bawa berbagai-bagai buku. Pengetahuannya bukan saja dari Al-Quran dan Sunnah agaknya. Saya rasalah sebab ada buku-buku yang dia katakan. Jadi sebagai seorang pemimpin yang kita nak, ia mesti mempunyai ilmu yang sahih. Okay. Now, itu tentang ilmu. Tentang ilmu seorang yang nak menjadi pemimpin. Now, lagi satu, saya tak pernah, belum kata lagi, tapi saya nak kata hari ini, Desai ini, saya anggap dia sebagai one in a million. Bila kata one in a million, saya nak kaitkan ini sebab bapak saya pun biasa kata pada saya, you are one in a million. Masa tu saya shock tak kira lah. That means you are the best. You are one in a million. Only 1 million people after you have to find 1 million people, then only somebody can understand you. Gila punya seronok. Tapi no. To me, my experience is banyak menangis masa jadi pensyarah dari banyak ketawa. Kenapa? Many people don't understand you. Many people don't understand you. Many students don't understand you. Tapi niat kita baik. Tapi kita perlu masa. Kita akan sampaikan dalam kelas. Tak boleh luar kelas. But then the tears comes every night. Macam mana aku nak buat ni? Sebab dulu bangga kita one in a million. At the end of the day, nobody understand you. But, adakah ini akan merugikan? Seperti saya kata semalam, tak. Kasih Allah tu tidak terduga. Sebab Allah yang mengetahui siapa kita. Allah yang mengetahui di mana kita akan pergi. Allah yang akan tolong kita. Jadi, cuma antara masa dan yang masing-masing kena lalui. Probably, saya makan masa 70 tahun baru orang nak faham kot. Ataupun lebih dari itu. It doesn't matter. Because masa itu dalam tangan Allah. Begitu juga jaya saya lihat pada Desai ni. Hari ni saya nak buat penerangan sebab mungkin orang kata, kenapalah dia asyik Desai? Because maybe not many people understand him. He's also one in a million to me. Seorang sosok yang sanggup dipenjarakan daripada ambil kerja-kerja lain, mungkin orang offer dia, kalau kau tak buat ni, kau beli sini sana, saya tak mau elaborate lah. Tapi dia rather to be with his people, and to do that, he has to be in prison. Itu pelik, kan? Entahlah one in a million atau 1 in 2 million. So, pada saya, walaupun tak kenalnya, saya kenal diri saya, dan saya kenal bagaimana kita nak sampaikan sesuatu yang kita believe it is true, tapi kita tahu nearly 1 million people don't understand you. It takes time. Dapat atau tidak? Wallahu a'lam.
Boleh atau tidak? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. But you must be steadfast. You mesti ada kemahiran. You mesti ikut sifat-sifat Rasulullah. You mesti ada ketahanan, keyakinan pada diri you, I'm going to do. But you mesti ada konsep tauhid. InsyaAllah. Jadi itu je yang saya katakan, desa one in a million. Lagi satu, untuk menjadi seorang pemimpin yang berjaya, this is memang opinion saya ya. You perlu personality macam mana? Pemikir divergent thinker atau convergent thinker. Divergent thinker, pemikir yang pencapah. Divergent thinker, pemikir yang tertumpu. Which one is better? It is better if you have both. But if you have a choice, maybe that divergent thinker will become the entrepreneur. Maybe that divergent thinker yang akan mendapat jawapan-jawapan yang orang lain tak ada jawapan. Ya, macam Einstein semua ni. So, sekarang kita dalam masa COVID. Kenapa kita masih berada dalam keadaan begini? Ya. Kita, of course kita kata, ni corruption. Saya rasa ada kot kebetulan tu. Tapi, who are they? Bagaimana pemikiran mereka? Bolehkah mereka fikir out of the box? Can they think out of the box? Because now we need people to think out of the box. Okay. No, we don't. We don't think out of the box. Kenapa? Satu, cara kita ni, either divergent thinker atau convergent thinker. Satu lagi, yang atas tadi yang saya kata pengetahuan. Adakah kita tahu semua? Are our leaders keeping up with the knowledge about this coronavirus? Dia ada banyak pendapat. Sekarang dah ada pendapat ini. Ada yang mengatakan vaksin is okay. Ada yang mengatakan vaksin is not okay. Do you read all this? Mencerahkan dan memahami? Do we? Do you? Kita sebagai yang terpaksa nak kena terima ni, do you read? Do you berani nak mengatakan aku ni macam ni? Sebab kita kena ingat. Makanan pun ada yang sesuai. Contoh kemarin saya baca. Ada orang yang makan cempedak sampai masuk hospital kerana angin. Tapi ada orang yang makan cempedak sampai kenyang tak masuk hospital. So our body is very individualized, done by Allah. What must we do? Satu sesuai, satu tak sesuai. Do we go into it deeply or do we just say, okay, do this? Ini adalah di antara saya rasa ya masalah yang kita hadapi sekarang tentang COVID. Okay, now kualiti pemimpin. Kenapa sekarang kita ada masalah COVID yang keterlaluan? Ya, tadi saya dah kata sebagai pemimpin ia mempunyai personality yang unggul lah, kan? Saya dah cakap tentang divergent tu, mungkin ada yang setuju, mungkin ada yang tak setuju. Tapi pada saya sekarang, ya, saya nak tunjuk satu lagi gambar aja. Okey. Dalam gambar rajah ni, ya. Ini ialah memahami organisasi. Jadi di atas sekali, kalau nak memahami organisasi, you kena tahulah matlamat dia, kan? Pembentuk, bila saya kata di sini memahami organisasi, bukan saya nak mengatakan organisasi apa. Tak kira di mana organisasi tu. Sama ada cikgu di sekolah dalam kelas dia, atau seorang pensyarah dalam kelas dia, kelas sains ke, kelas physical education ke, kelas sport science ke, macam Azizul nak pergi naik basikal, dia ada dia punya pengurusan dia dengan bos dia semua. Semua akan berbeza. Cuma dua benda akan masuk kita punya, tiga benda yang akan ada dalam organisasi yang saya tunjuk tadi dalam gambar rajah tu ialah satu, faktor sumber. Yang saya sumber ni bukan saja sumber wang ke, rumah ke, tak. Saya golongkan semua sekali, iaitu
whether winter atau tidak, tak winter ke, kaya ke, ada duit ke, ada table ke, ada chair ke, ada sekarang ni apa kita panggil yang dia ni peti sejuk lah, peti apalah tu, semua tu saya guna sebagai sumber. Yang keduanya, manusia. Dalam bulatan ni manusia. Manusia tu siapa? Pemimpin dan yang dipimpin. Itu dia dalam tiga. Lepas tu kebanyakan kalau ikut definisi pengurusan, itulah yang akan disebutkan dan bagaimana digubalkan supaya matlamat tercapai. Tapi saya telah masukkan satu lagi, tapi yang ini saya tengok Stoner pun dah masukkan, tapi saya masukkan masa saya tengok Al-Quran, ya, surah Al-As, masa, demi masa. Jadi, it is very important tentang masa. Jadi, dalam semua organisasi, masa sepatutnya ada. Jadi, sekarang kita ni, masa COVID. Ya? Masa kita masa berceramuk. Pentadbiran ni. Dan, macam-macam lagi lah, ya, perasaan kita. Jadi, masa kita sekarang, tak sama dah. Masa sekarang saya ni, yang dah tua masa ni, tak sama dah macam masa dulu mak saya tua umur saya ni. Sebab tak ada pun nak kena fikir yang tu, yang ni. Dan tak sama dengan masa saya muda dulu. So time is very important. How do we adapt to it? Sekarang kita kena tutup mulut lah, tutup semua, dulu tak ada. Okay? So dalam organisasi kita ada 3 benda ini. Yang masuk organisasi tu ialah apa? Untuk organisasi tu jadi produktif, apakah yang perlu masuk? Budaya. Di sini bila saya tulis budaya, ia termasuk segala-galanya. Budaya macam budaya kalau di Perancis budaya dia berbeza, kalau antara orang Kristian budaya dia mungkin berbeza, orang Islam budaya dia pun berbeza. Bukan budaya tu makna kita nak kata agama tu direducekan ke budaya, tak. Sebab dalam agama kita ada cara-cara yang kita perlu lakukan, ya. Sebab contohnya budaya kita tak membenarkan minum arak, ya. Tapi di negara kita ada jual arak. Bagaimana kita nak handle yang itu contohnya? So because ada budaya orang lain yang mereka guna arak contohnya, ya. So budaya. Now, how productive you are, ya, yang keluar dari bulatan tu ialah productivity. Yang masuk tu adalah budaya, yang keluar tu productivity. Tapi untuk kita sekarang, saya tulis ini, yang masuk tu ialah budaya reformasi. Ya. Dan dalam budaya kita ni, ya, budaya tu saya kata reformasi, dan produktif kita itu ialah Malaysia baru. Opportunity kita untuk kita successful untuk Malaysia baru. Maknanya dalam circle kita tadi, kita kena ada in and out. What goes in, the effect of what goes in will affect what goes out. Now sekarang kita kena fikirlah. Dalam circle yang human being tadi, saya nak kata, budaya pemimpin kita sekarang macam mana? Budaya orang-orang kita sendiri macam mana? Budaya kita ada yang tak mau baca, ada yang dengar cakap aja, ada segala-galanya, ada pak turut, ada tak mau turut, all this, ya. So sekarang ni kita nak cakap tentang COVID lah, ya. Kenapa cara COVID ni tidak berjaya? Sebab tadi saya dah bagi pengurusan apa dia dah ada dalam organisasi tersebut. Sekarang bagaimana dengan cara pengurusan kita dan kepimpinan kita? Apa yang berlaku sekarang? Okey, saya kata tadi, kita kena think out of the box. Ya? Kita kena think out of the box. Maksud dia sekarang, ya, saya nak tunjuk gambar ni. Okay. Kalau kita tengok sekarang, di tengah-tengah tu, kepimpinan dan pengurusan era baru. Itu kita punya matlamat. Ya? Dan cara nak jalankan, ya. Yang diamond, outside of the diamond tu, I believe supreme ialah konsep tauhid. Sebab saya rasa kalau
pemimpin-pemimpin kita kuat dengan konsep tauhid, perkara-perkara yang kita lihat sekarang, insya-Allah tak berlaku. So, to me, supreme for any organisation to be successful, konsep tauhid. Dan kedua, the next one I wrote down there, reformasi. Sebab itulah yang nak dibawa oleh gerombolan reformasi. Maknanya kita sendiri sekarang tengok, what is reform? We have to reform. We have to do so many things to our country so that we are reformed. Ya, saya bukan ahli reformis ke atau apa, tapi saya besar dari 19, saya besar dengan mengikut agenda mereka dari dulu sampai sekarang. Okay, the next one is on the thing I said, kesihatan sempurna, iaitu insan syumul yang saya tunjuk tadi. Siapa desa itu? Ya, kesihatan syumul, kesihatan sempurna. That means you seorang insan yang syumul, dan seperti mana yang ustaz-ustaz nak guna tu, kenalah ada yang fatona, amanah semua tu. Ya. And at the bottom saya tulis anjakan paradigma. So, anjakan paradigma ini ialah satu kebolehan orang-orang yang boleh think out of the box, yang boleh membuat anjakan paradigma. Jadi kalau itu yang kita perlukan untuk kita nak adapt dengan COVID, kita kena ambil orang yang boleh membuat anjakan paradigma. Maksud dia apa? When kita kata anjakan paradigma, dia bukan motivation, apa kita panggil? What is the word? Nak modify saja. Yeah, that's the word. Not modification, no. It's change. Jadi pemimpin kita cannot, yang mana kita tengok sekarang, they cannot modify anymore. They are not capable to think. I have nothing against them. I have nothing against any manusia. Because saya tak membawa dosa mereka balik dengan saya. Tak mau. Tapi kita boleh nampak setahun lebih, there is no modification. Kita need change. Only people, you have to put different people to bring the change. Because kita perlukan anjakan paradigma. It's no more modification. COVID is no more modification. It's a change. And change in management. There must be change in management. Bila kita kata change in management, that affects konsep tauhid, affects reformasi, affects the person who is going to lead us. That is a change. Only a person who can make that, who is a different person, who can bring that change. Dari sini sekarang kita nampak, they cannot bring that change. Because they are still thinking in that box. Yang sedihnya, saya nak tamat, saya punya ni bad lah. Yang sedihnya, 60 tahun lebih dulu kita tak tahu dulu kita tak tahu banyak mana orang-orang dulu ambil duit ke apa-apa. Tapi saya nak beritahu sikit tentang diri saya. Saya biasa, masa saya berada di satu college, ada something saya nak apply. Kawan saya kata, you tak usah apply, you tak ada nombor UMNO. Saya kata, what? Ya. So, maaf ya, orang UMNO, saya minta maaf sangat. So, I grew up in a situation, seperti saya kata dalam video saya nombor 2 kot. I'm not an UMNO member. I'm not a PKR member. I'm not DAP member. I'm not PAS member. I'm not Amanah member. I'm just pengundi yang dah berusia, yang ingin melihat anak cucu saya berjaya di Malaysia. Walaupun 3 keluarga anak saya, 3 anak saya dah bertempat di luar negara. Masih ada lagi 1 anaknya 5 orang yang tak mau keluar dari negara, masih ada di sini. Jadi I am going to work hard, not just for my kids, but the future of all the children. Dan satu daripadanya ialah yang saya percaya sangat-sangat, jangan abaikan pengetahuan Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum.